Sidika! Lagos. Ah, Lagos. Togo gba paani. Hey. Ah, Lagos mini Togo. Ŋun maa ku nyɛ tuba a yi baŋ ma yili ŋɔ duu takata. Ŋun ba ŋun nyɛ. Ŋun chaɣa yina ka ti bɔndi ma chɛm ya ba n jama an ŋmari ka bari ya ba ya o bari ba ami le salam gba ma ala nya eh oi ala nya eh kundun shi jalo kune ga bora furbo Emirates ma la nyama ami la ka bi shab ba race ma wala ka ko to la mai shiri yina di pa eh Togo na ala eh na ala eh Lagos tu wala ka bo ayu Togo bi ayu le Ka bɔ so ka ko ʒiya n bi booni la ya yina mi dira fila Bɔ fila ka yi ya yi ya so ko to yi ya eh yi ya nya ko iya la mu kuma na wa ka ba ayi la mu kuma ba to ya ko bo da ba innu da ka nu wa fo ko nya ba ala ya aba ala ya ba la kuma ko ba la Sidika. akar ay bin na amiliya haynu a da amiliya le fene le fo ra jeni Bi yɛrɛ i b'u nyini Nyini. ko tara kan Nyini. Radia ni yɛrɛ ma b'u da. to ni ma da su ka ya Na isura zama i kana ni yɛrɛ ma i b'u da. ai wula Wula k'i bɛ sama. I b'olu kuma yɛrɛ. Dara jimbiye na ka ba na ka ba Nyini. Radia i tula. ay am tira jima Radia mu bɔ a la. dara so o ko kuma Kana ni yɛrɛ ma i bɛ o. Kana ni yɛrɛ ma ɛ ɲama. Cɛ la o ɲama. Ɲama. Cɛ la o cɛ la cɛ la. Ɛ Bo kan ben no. Bo ba o ko ma. Mu kan te chima. Mu kan te chima. Mu kan te chima. wula ka sara chambe gwa ni rele Radia ni yɛrɛ ma i b'u da. Yim na. Eh ba ni. Ni yɛrɛ. Mu ka dera. Mu na tara so. Mu ka dera. Tara. Sidika ni yɛrɛ ma b'u da. Ɛ. Tara. Ɲama. Ɛ kana ni yɛrɛ ma i b'u da. Ɛ na. Wula k'i bɛ sama. Ni yɛrɛ bi yɛrɛ i b'u da. Wula k'i bɛ sama. Ɛ kana ni yɛrɛ ye ka i b'u da. wula ka exam jambe na ko te mfo mira to tunori no da si to tunori no da si Kana ni yɛrɛ ma i b'u aka da. adachi ari shi ne teme yira ko chenyo aka Kana ari ni sabra ka ka tukuri ama i chere ni kuma ni ya. Wanani yetu Wanda shaka ko ona na shi Wula k'i bɛ sama. Tin ku gbaaga bua ŋɔ biɛɣu kam ti paya n puraami biɛɣu kam ka ti nyaa waan fon kɔɔli maa din ti yɛn bahi ni ti shɛm Ogba na abega ka jiranyo ogba na chenjolo zambali doo mini o paɣa ka sa jamba Daa zambali doo mini o paɣa a ku tooi zaŋ o shili n yɛ ai biɛɣu kam tin pa gɔhi biɛɣu biɛɣu kam ti yɛn supa maya biɛɣu Baka te mperma lala akutola Ku chelo. ni meshi na ke nyama Lagos. ye na gar ten times wuku yina ko to hali o di yɛli ni ti zaa Lagos gba diriba zabiri ma ka o yɛla di Togo ba. Bi ka kpahi wula. Nje. A yi tuku kpe Sister Radia sana a bahira lari Sister Sidika san same thing nyam ni ni min ta la ka pun kpɛna kpe ka ka pun doya gbihira ka gbihiri ka chɛma wula zuɣu bee ma ŋuna bin gbaari ŋun nyɛma an yi ku kpɛ nimaani n ku chɛhiri n kuhiri lari shɛm ka di ŋmaya bi tira n laɣari duu maa ni maa zuŋɔ shee a niŋdi gba kpɛ a ku yɛn kuhimi ka la n chɛhi gba n waɣa a naba maa n bi mi a mi a yi wuɣiri a naba so mi ku tooi kuhiri ka bi wuɣiri o naba zuŋɔ a yɛn niŋla di zaa duu maa dama ka n ba yi A nya a na ku zaŋ yɛtɔɣa shɛli yɛli ŋɔ maa, a ni yɛri ka zaŋ a ni n-kpa kpa n-yɛri ka gahiri a nuhi maa, bɛ zaa so na ʒi niŋ ma lala. Yi ku kpe bɛ sani, bani m-mi bɛ ni niŋdi ma shɛm ka n laara. Bɛ a tɛha ni n ku ʒimi nti di yirigi n-di yiɣisi ʒiya lara bɛ o? Eh? To chɛ a ni baŋ sa ka a baŋ ya. Eh? Ba ni mi bɛ ni niŋdi ma shɛm ka n lara. Dinzuɣu nyɛ yi ka a ni yɛn niŋ ma shɛm ka n la. Yi kpɛna shee ka n doli bihi. Ka ku zaya ni musulimi nyini, musulimi nyini, a mali adachi, adachi baa ni, a ni kpɛna kpɛ maa laya, ka ka a ni kpɛri bi duri maa ni a bi lari mi, ka ka mi ba yiŋ m-bɔŋɔ ka yɛn kpɛna ti lari. Ka daa bɔri ni a yɛma niŋ bi niŋ adachi n sunsuuni. A bi niŋ, a ni din niŋ a ni di kpɛna kpɛ a gbuni a ni lari ka chɛra. A'a, man din ka n yɛra maa, ba ni chɛ ka n lari maa. Bee a tahi ni n kpɛla duu maa ni, yi yaa yɛma ka n di yɛn kpɛbu duu ti ʒiya la. Ba ni mi bi niŋdi shɛm ka n lari. A bɔri ni a baŋ bi niŋdi shɛm ka n lari maa, bɔhim ba. O yɛli ma bɛ yi niŋdi a shɛm maa. N ku yɛl a, maa bɛya m-bala, a ni tooi bɔhi ba. M be m-bɔhi ba, man mi n-gari ba. A to a be m-bɔhi ba yaa, di wula n dooshee m-bɔŋɔ. N ku zi laa maa di bi niŋ. Yɛn chɛ ka to a ku a ba na kuli yi doli A di ni bi saɣi, m be n-dɔni, a di ni bi saɣi li. Bimbila mi ti niŋ a mali adachi, adachi din ka a mali, a da a ka adachi. Man ku yɛli maa, yɛ zuŋɔ zuŋɔ, a bɔra dara zuŋɔ la zuŋɔ, chɛ a la, a yɛn la, a yɛn la. Wula ba? Mubarak. Mba, bo yɛn kpeeni ka yi yɛli shɛm? Hɛn? Nyin doo ka bɛ a mini a paɣa be duu hal ka kurigu pin yɛn ti yaɣi ka a mini o na ku ʒiya ka yɛn ʒe shɛm haramu bala. Di di tu ka a sohi bodua ka o gba so bodua ka ŋɔ ta saha ka yi ni ŋmɛri naŋgbankpeeni. Bo naŋgbankpeeni bala? Mba, mba, di zuɣu ka n ku taɣiri maa, di zuɣu ka n taɣiri maa. Ŋuni ti ku chana, ŋuni ti ku chana duu ŋɔ ni o yɛn lɛbigimi dɔŋ biɛhi, amaa o ni kpe m-biɛhi maa duu, o ku yɛn beni n-ku lara ka ku chɛhira na n kɔŋko m mi bi niŋ ka n yɛl o yɛ zuŋɔ yɛ shee o lala a lari maa ka ŋun doya gbihira. Mubarak, bɔ ka bɛ dee bɛ niŋda ka a lari maa? Wuhim o ka o gbani. Mba, n puhi ti ni, ma ba ni mi bɛ niŋdi ma shɛm ka n lala. N yɛ o, a bɔri ni a baŋ, n bɔhim ba. Ka yi naan ʒe yɛm ma ni shee kaman n gɔhi bee ka n la? Ka ŋɔya Ni to gba ʒe ŋɔ ka la. Mubarak n kanna bo lee chɛ ka a kpe ba zaŋ ka lara ka ti kana ŋɔ zaŋ ka bɛ lara. M ba ni kuri ma la. Ɛɛn to wum ma bɛ niŋda shɛm ka a lari maa ka n wahi ka a la. Ka a biɛhi m-bala a ku tooi bɔhi ba. M be m-bɔhi ba, m be m-bɔhi ba nyini ka bɛ niŋda. Mubarak larigi maa ni ni niŋdi bia ŋɔ maa yi shɛli bia bala o ni be shɛm ŋɔ maa a yi nya o ka a ni bi maai ka a larigi a nini kpari ŋɔ nyɛvili ŋmaa lan nyɛ a goma ŋumbɔŋɔ lan ka bɛ zaŋ o ti ma yuŋ dahin yiŋga ni duhi n ku yɛn pala buɣim hal ka biɛɣu ni ka nyin na ku zo jinya waɣinli n-neei. M ba, to zuŋɔ ŋuna yɛn maa, to a naa tooi chana ka o ye zaba. Mubarak fuɣima fuɣim ka gbaag o gɔŋ ka nya ka kana yi. Man zani ni kpahiri maa zaa, n yɛn yoomi ka Ka tom lara. N yɛn yoomi ka yi zaya zaɣim. N ni yoo ka nya shɛm maa, di bi niŋ ma nyaɣisim. M ba, a ni niŋdi shɛm maa, di bi niŋ. Di niŋ ya. A bia paɣa duu m-bala ka a kpɛna kpɛma ma niriba ni tooi zilisi ni kaman a malila paɣa. Di bi tu ni a kpɛra a bia paɣa duu. A gba yɛn boli ma, a a yi. Di pama laɣinli. A a mini o vuri maa n-chana M ba ka la, di ku tu ni a zaŋ dundoli maa ka boli ma. M ba bee zaŋ dundoli ni m ba ni chani maa yaa ni zuŋɔ ni a gbaai m ma viɛnyɛla ni ka la ni shɛ a la. Doli ma. To m ba. Yina nyaaŋa bia. Saɣisim miri o. Doli ma. Mubarak wɔri maa naba ya maa naba ba n yaaya di ku yɛmi doya ya ya ba di ku bini ŋɔ din ku yɛmi Mubarak tirigi n ka nya ka na n ba ba tirigi ni wula n bɔrila adachi ka ne niŋ adachi a ni ʒiya kpɛ ŋɔ ka nya n ba bini ŋɔ din pun yɛmi ŋumya ni piligi a na ti ka o nya ka yi Mubarak a laba ma Valigi yirila ba so ŋun ka nyina zuɣu. M ba di saha yima yima n gomsa niriba ti ya shɛm maa niriba wumda ku yima. A di bi mi la ka di ya maa ku ku ya zuɣu. M ba ni yɛn doya o bi garigiri ma. To lɛm gba chaɣ pɔhim palli. To m ba ti nya shɛli kam naawuni be su. M ba chɛ maa di saha ya. N ku lan baɣila kpe. M baɣaya. M ba ku baɣi ni a bi wum o lara ka a labi chana. O ti ku chɛhira ka a ŋmaligi. M ba kpɛma, kpɛma. M ba. M ba kpɛma! O niŋ kpɛma. Mini o pun kpɛrina m-kpɛma bee o tuhi kpɛma? O bi kpɛrina kpe ka gula a la, a la. N ba, nyin boli ti na ka lan fɔhi ʒiya ŋɔ. Nyin bi nyara o. A paɣa maa ŋmaari, bɛ ŋmaari ma la fotonim ka ti ti ʒiya maa. Walijira mini dee o ti zo bɛ bɛ ku ŋmaari ma la fotonima. Di pa taali. Ma ŋuni yaa din bi luri ma bi kpaari n yiriga. Din zaŋ niŋ yuŋ lana di zaŋ ka ti ʒini maa. Ah! Mubarak! A pun n tam mi shɛm maa. Wai! Ti zaa sa kpe yɔŋ. Zabia! A mini dee a yuli maa biɛmla ŋɔ a bi bɛni biɛmla ŋɔ yuli a niri tamli li mi. A nya biɛɣu kam ni tamdi a yuli. Yi di daalifa maa o tuma di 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 ya di bi zaani toli. Yi ʒiri niŋ o ka o kpalim tam yiriŋ yiriŋ. Ba a yɛri yɛltɔɣa ŋɔ maa di di booi la a jilima bihi ŋɔ maa sani di bi tu ni a yɛri li. Wai bee n nini yɛn boogi n jilima ti ba bɛ ŋun kpee n-lee nyɛ ma eh bɛ ŋun kpee n-lee nyɛ ma ka n jilima yɛn booi bɛ sani. Bɛ zaa ni ŋmaŋŋmaɣi bɛ nina lihiri ma shɛm ŋɔ maa, a nya ka haske be bɛ ninni. Ŋun mɔɣu ni ʒiya ka haske be o ninni ŋɔ, ka din ka di nyaɣisiri m mina ninni ka mɔɣili n-kpa wuntaŋ maa. Ɛhɛ! Yɛtɔɣa ŋɔ maa ŋun yaa jiji n-nyɛ li. Adalchi ka yili ŋɔ. Di mi tu ka a mali paɣaba ata ka a mali shɛŋa ka a niŋdi adalchi bɛ sunsuuni. A niŋla baŋ ni ka adalchi bɛ sunsuuni. Bani ʒini maa bɔhim ba. M bo. Ee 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 Zabia a yi zaŋ o o o mali adalchi sunsuuni. M ba naa n-deei sirigi. Man yidana ŋɔ m mi ni adalchi doo. A n gbira ʒiri. Nyin shiri ka to. A yi zaŋ o mali adalchi sunsuuni. O ma a paya daadam a mini nira yi chaŋ ti ko nyuya a ni guli o nyaŋa ti chɛhi nyuya maa. M mini ban be a ni bɔhi bɔhi a bi nya bɛ yɛn ni mali adalchi bɛ sunsuuni. Yaa man kanna ma paɣaba ata n-nyɛ ba. Ee paɣa ʒiɛɣu o mali adalchi yi sunsuuni o ka a ka ee o ka a ka. A mini Zabia yi be duu, a kul larimi ku chɛhira, n-kul lari chɛhira. A mini Shirikatu yi be duu, lala noo ka a lari chɛhira. Amaa a mini White ku be duu, di ŋmanila kuŋku, di ku fola chib, a bi lara. M ba, a yɛn baŋ la ŋuna, a ni baŋ dayimi. Mari zalli ka ti sa zaa ha sa yina ka o niŋ maa. M bi baŋ, m maŋ bi tɛhi ni di zuɣu ka a boli ti ʒini ŋɔ. Bansi di nyaaŋa yɛtɔɣili ŋɔ yi ti niŋ ŋɔ maa ka m mini o sunsuuni sa nyɛli. Di tu ni a boli ma ŋɔ ka bol o bee ka di nyɛ m mini a kɔŋko sunsuuni ka a boli ti zaa ʒini ŋɔ mali bi tu. Kom doli shɛli din na yina ka ti zaa na boli ti tim je ŋɔ kamani a mini bia ŋɔ ʒini be duu ka a lan chɛhi ka m mini la dii bolli ka bɛ ŋmɛri kakara ka a deei. Ba, m bi chihiri a noli maa. Di ŋuna yɛlimaŋli n-nyɛ li. A'a, n yɛli maa, m bi chihiri a, yi ka ʒiri n-nyɛ yɛlimaŋli n-nyɛ a ni yɛli shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Kom quarantine virus maa kamani a na ʒini bee? M ba, m bi yɛli yi ʒiri ka a ŋma, n lee yɛrimi yaa. Don sa, pom la ka a mini ŋun ŋɔ mi be duu ka a lan. Ka chaɣ n yɛli m ba. Ihi, pom la ka a mini ŋun. Yaa chaɣ n yɛli naa ka po. Kaman ban lee ʒiya ŋɔ maa, ŋun ŋɔ ŋun mi na lee ʒiya ŋɔ, ŋun tu ni a mini o be duu ka a lara. Ŋun ŋɔ kul mi a kul bi mi ŋun boli la ka kanna, a kul bi mi a ni shɛm gba. Wai, yi zu nyaaŋa ni buya. M ba, m ba pa suɣili chɛ ka n yɛli, n ŋɔya, a ni boli ma na ti yɛri ma, m bi yɛl a taali. N yɛl a mi a ni yɛli shɛm maa, a yi be ŋun ŋɔ sani. Hey, kom ya doro maa kaman dee ka nyaŋ kpi zuɣu maa. Quarantine maa. M ba di yɛrila, di ka yɛri ma, bin fo, bin fo, bin fo, n ŋɔya m ba. Maa mi n ku tooi di ʒiya n-tiri yi lari yɛma la. Oh, N ŋɔya. Ka ka a a bi baŋ o ba ni bɛ ka a lari maa. Di ka Ko yi yɛri maa ka a ma, lari. m mini ba yi be duya, ba ni kuri ma lari ka n lam. Amaa yi kpe m-bo sani, o ku yɛn vooli o nina kirisi ka ŋmani ka o ŋun o zabiri. Ka o nini ni tooi mihi o nini Ti ka nyɛ ban kuri. kuri a lari bee ka ba ni, eh, kum nyɛ ma lari ka n la ka nya. Ba, ma, ma, bɛ niŋ la bɛ tɛha ni. N ŋɔya, ban suɣili. Di, eh, bɛ yɛn kuwa, bɛ yɛn bɛ n-kuwa la, ma di zaa bɛ bi fili ma maa. Ah, m ba, m ba, n tooi niŋ la ban suɣili. M ba, Naawuni zuɣu, a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa, m ba ban suɣili, bɛ n-kuwa lari, bɛ n-kuwa lari yaa, to amaa chaɣ ti gbaai yɛtɔɣa ŋɔ maa chim viɛnyɛla. A ni zaŋ ti ʒili shɛm ŋɔ maa, a nya sɔabila ni ʒiya ka a yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa. Di saha o ni yɛn kpɛla ban ʒiya ŋɔ maa a gba alaabu ban mi n-tim o yili ŋɔ. Di tu ni o zaŋ bɛ jilima ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti ba. Ku bɔhim bɛ zaa ban ʒiya, a ni bɔhi ba maa, a bi yɛn ni mali adachi bɛ sunsuuni. Bia so ŋun kul ʒiya ŋɔ, ŋun sɔbira ʒiri, ʒiri, ʒiri n-yɛn ku o. O yaag o noli ni o yɛli yɛtɔɣili, yɛlimaŋli ka o noli ni, yɛlimaŋli chɛ ka o noli ni. Di yi daa mi ni lala nir n-nyɛ a, Naawuni zuɣu ku chɛ ka a kuna yili. Wai, a ŋma shili. Wula ka a be shɛm maa? A ŋma shili. A kpiri yuŋ, a po tia ni ku nyɛ nyee vo yili. Zaa shɛli kam zaa shɛli Yɛtɔɣa maa yaa, di kpalim kpaa zaa yaa. M ba ŋɔ, a Yɛliya. ʒini maa, a nyɛ adachi. O bi pahiri A a nya zuɣu. bɛ zuɣu. Hey, nyini. Hey, hey, dɔɣi ŋɔ yaa, hey, jiji nyɛli, jiji nyɛli. M bɛni shili ka yi nahim mu. Hey, nyini, yɛlimiyo, yi niŋdi sitaa shɛli ka yi o lari ma, ka dundoŋ ŋɔ maha ka a deei o biɛhi zaŋ ka lara, ka ti kpe o zaŋ ka o gba zaa zaŋ ka lara. Di nyɛla a nubili kpalim ŋɔ ka a yi mali kuhiri o nini maa ka o lari chɛhiri maa bee dee Naawuni nubili ŋɔ maa bee nubili maa puuni dini ka yi niŋdi o lala maa. Mba fama an ku yɛli ni bi wuhi ma ka bi shini maa n nyini ŋɔ do do tiŋ ŋmari n nya ni bi mo staibu ka bi mi staibu niriba yaa niŋ gbantinim ʒiya ŋɔ staibu ka bi mi nyam nyam ma ni kuna yili ŋɔ daba ala ka ni ʒi staibu miri na ka nya ai mba nyama ba paɣasari ŋɔ sɔŋ ka kara ka de mba nyama eh a ba eh eh mubarak nyama gula bin yɛrɛ a a ŋun bɔŋɔ gbuna ŋɔ maa daa gbuni maa bɔŋɔ maa yɛ yɛ fisa fi la Mba, a niŋdi shɛm ŋɔ di chihira. Di bi chihira. Di bi chihira. A bi chaŋ ti shini gbaŋ N ku chaŋ ti shini, n ku chaŋ ti shini. Wa bɛ chaŋ. Mi ma nira bɛ yiŋa ara mi. Ŋma ʒiri. Sɔbira. Mama bin dɛlɛ. An mi n so n ba chaŋ de ba mi ŋun ŋuni. Ba nu shima ka ni wa fo ko. Ba nu shima. Ka ni wa Radia. O yɛn tuwa ti yɛn te. Larabawa bi ŋɔ kaa zaa ni ban paɣaba ŋɔ daa Baba nya ʒiya maa, bɛ pun yɛli ka ŋun teegi n piɛla nyɛ ninkurigu. Ninkurili nya ka Eh, ninkurigu. Ka zaŋ li ninkurili. pa ka zaŋ bala doo kana eh tuma tum. Ay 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 Ini le ninkura yo. a poma ni. Eh. Eh, Sirika. Kore niriba n yuri ma ka ti baɣa yɛli n kpɛ Naawuni taali ni kore a ni tima tusa ayi yi shɛli a ni tooi kali. Ni tusa ala nyɛ tusa. Calculate ma ka n bɔ a laɣiri ta. Wai, n tu ma gba bi deera. Ma gba bi deera. N tu ŋun daŋa. Shia. Eh. Mo yimi shia. Kambe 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 Chama. kambe Ba n deeri o pona zuɣu ka ma ni tooi skaata n sɔŋ tiŋa. Sirika. Boy, ŋun ka n skaati n ba bee o ti na skaati tabi che. Sika chelo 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 kaso mba. Hey, Sirika so ye nya. Eh, nyi sɔbira. Adara mubara aka aka a bi gbubi ti viɛnyɛla aka imani. Mba n chaŋ wula. N chaŋ wula. Ai n va wula n mina n mina. Mba ka taali baɣa ni. Kusina kpɛm ti boli Sirika. Sidika. Sa Sidika. Taali bɔ ka n tum. Daa ma mi yina ni yim yili ŋɔ. Ka lee nyɛ film ni mi. Mba n chaŋ shɛli wula ka n yili ʒima na yili ŋɔ. Ai, n ba. Ka lee nyɛ film ni ka a ka tiŋa mi. Because ku tooi niŋ live. Ai, n ba di niŋdi la. Ai, wula. Ai, nyina ku pa o nyaangi ka o niŋdi maa, a ʒina a bala. Wan soro. Nyini ala da wula. N ba nyaangi zuɣu bee chaŋ. O bee chaŋ. O bee chaŋ. Nyaangi zuɣu chaŋ ba ku tooi so. N ba fara. N ba ni wula. N mini zaa bɛ kula kpe. Ba. Ba. N mini zaa bɛ kula kpe. Zuŋɔ nyɛ zaa bɛ. Ba na. Ba ala ni shɛm ku bɔrili wula ka ni shɛm. Yɛ m mini kula kpe a bun Dagbanli. N ba a mu wuli kula kpe. Zaa bɛ. Dɔn a muna ni ka yi ŋɔ ka chɛ yini maa ti radiya. A ŋma shɛm. Ŋun bɛ yini ŋɔ yaa n ŋɔri kabila n diri o maŋ niŋ ŋun bɔŋɔ ka n diri niŋdi ma n fara a daarisikia n fara niŋdi o pulli n zaŋ o naŋgbani naa nyɛri ŋɔ lana. Naa ni o futi shɛm Ba chaŋ bini ŋɔ a nya a ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa a yi yɛn kari radiya n yihi yini ŋɔ dɔn a muna n yɛn labi kura maa ka ŋun lee kpali yini ŋɔ. N ba pa n zɔri n chɛna. Radiya ni yɛn yi yili ŋɔ dun a mina ni labi kura maa a ti yɛn naan daa be kura maa ni daa ti yɛla ni bela alahaji so sani n tumdi tuma to ni daa be o sani maa yaa. Radiya Radiya Mubarak Kamina Chɛli niriba maa bɛ ni ti be sambani ni tuma maa jisima gafara Kamina kamina Radiya kamina A ni ʒili gbaagi lɛbigi maa tooni kana. A ni ʒili gbaagi ka a tirisi a nyaangi birili n-kanna ha. Rabia, bɔɣa niŋdi shɛm maa, bɛ ni dɔɣi a mi ni wato ti ni niŋda shɛm maa, nyin mi la kaman ni di bi lan tu ni a ku bukaata ti a maŋa. Mini paɣa n-nyɛ a o, Rabia, paɣa n-nyɛ a. A ni ŋun ʒiya maa bidibila m-bala. Ŋun bindi nyɛla sambani ni be dundɔŋ maa ni bee loorinima maa paɣibu eeh, flowers maa nɔhibu eeh. Amaa ni binshɛɣu din gbaagi o ŋɔ ni dundɔŋ ni a tuma ni bala dama paɣa n-nyɛ a. Amaa zaɣi yini maa ni ti yɛn koli dundɔŋ ŋun yɛn niŋ o ŋɔ ŋun loorinima ŋun yɛn koli sambani, a daa bɛ ŋmalim gbaai ka m paɣira Radia ka a beni. A ʒiɛmani yi mini di ma zuɣu kuŋ ku a kali. Radia, bɔ m-beni? Radia mini paɣa nyaɣi o, a bi niŋ ka di miya, a yi ti puhi shɛli di saha ni a zaŋ a laamba puhi turila, ka bɛ naan man daa bi wuhir a, ashee wuhi a nini n-zaɣisi o kpina kana yili ŋɔ hali zuɣu, a ni lan kpuɣi sɔɣu n-kuli dundɔŋ Radia. Ŋun yɛn koli dundɔŋ, ŋun yɛn kpe n-ti mili jaara ni, ŋun yɛn kpɛna hɔbu ŋɔ ni n-ti mili, ŋun yɛn paɣi loorinima, ŋun yɛn chɛ fulawa a bari a jia, ka din ka nyin ti yɛn niŋ taali maa. A ʒiya ka alahichi bi yuri o ma, o yuri o mi ka o mini ti ba ni. Mubarak! Mubarak! Ka taali, ka taali alahichi. Salamu alaikum. Mubarak. That is so. Ah. Anaya. Paɣa loori maa na. Ni yɛn kpɛ shɛli maa, ti yɛn yusi shɛli maa di. Ai. Di zaa. Di zaa kam. Ah. Loori gbaŋ maa zaa ka a paɣali naai. Yuŋ maa bɛ a sɔshi. Ai, dun ku post maa na kan piɛla. Kana zumu ya lori pa min ta ala ya ka ta ti ya. Loori kam baa ke. Bɔni gila gunyangu maa flowers maa gba gunyangu maa flowers maa bɔni n-zaŋ serious maa ti piɛla. A ko vuhi. Mubarak. Ka samli ni lɔɣu. Naawuni ni ŋun mi do sam. Masha Allah. An gbubi ma shɛm maa. N gbubi ma lala. Naawuni gafara. Naawuni ŋun deei bi dihi ti vi. A ni nya ni yɛn niŋ a shɛm. Mubarak la mun kan wa. Damna pɔi ka naan chɛ binyɛra maa. Ka ku chɛ ka o vuhi. A ʒiya ka n dimi bɛ maa bi zuɣu a zuɣu salad shɛb kɔla sani shee salad. Damna pɔi ka naan chɛ binyɛra maa. An so a yi da 15 cedi ka zaŋ 5 cedi maa da drink To. Bɔra. Ya ku biya la ma. Ma mi on je dira. Alhaji na ni labsara. Ani. Kalma ka chuo. Aya, mba mo mura yi mu wani jamu, kalan jamu. Ma, a sha sha ba da tuno jam ya. Na ai da mai. Mba alaafee ka ti bɔla maa. Ai. To. Yɛltɔɣa muɣisirili n kuli paai ma ka n kuli m bi mi ni yɛn gbaai li shɛm ka n kuli yɛn bɔya na ti suhi a ka zaŋ yɛltɔɣa maa n-zaŋ sɔŋ a ka ti nya nya a ni yɛn sɔŋ ma shɛm bee a ni yɛn zo n-kuŋ shɛm. Mani n-su a, to amaa n daa yɛli yɛn bi bɔri binshɛɣu din damda. Lala muɣisigu maa n di yɛn zali la zaashee. N ni bɔri ni n zaŋ a zali zaashee. Lala zaashee maa mi, lala nira ŋɔ kpɛhima vi pam. O mi ni kpɛhima vi ti paai shɛm maa, N ka sam shɛli din yɛn yuui. M pahila lala ka n ku yɛn niŋ. Di pa shɛli ti kuli ni m ba Abu gba sɔŋ. Ka m bo lala ni din yɛn niŋ ka suhi a ka di zaŋ a zaŋ zali lala zaashee maa. Ka yaa yi ka nini n-yihi ma lala bia maa ni, m bi nya ni ninvuɣ so n-yɛn zaŋ zali lala zaa shee n-nyɛ li. N yɛrila nachimbil so ŋun be ti dundɔŋ ŋɔ ni ŋɔ. Alhaji, n zaŋ ma ti o. A bi nya lala nachimbila ŋɔ ni gahim ma vi shɛm? A ʒiya? Alhaji, Alhaji. O ni kpɛla dundɔŋ ŋɔ ni hal ni zuŋɔ, m ba zal o zaashee ka o barigi li. Ka di bɔri ni suha m ma yaali. Ban tuni a gba zaa kuli nyɛ bɛn shiri ti o, ka o zaŋ li m-maag o suya. Alaʒi a loorinima maa ka a di bi piiri zaɣ yinga tiri o nachimbila o ni ku mali o mi n-timdi yili ŋɔ n-timdi o mi ka o niŋdi ni bɔri shɛli kam zaa tiri ma ka ti kuli yɛn lɛbi n yidana. Ka laa yɛn deei ma la ʒi. M ma yɛri shɛli ŋɔ, bɔhim a ma. M mini a ma piligu, a ni bi mi maa zuɣu. A ʒiya tim suhu ka a ʒiya tim. Rabia, o gaawanim zaa ka ba ʒiya ka na ti jɛmdi a maa. A wumya? A ʒiya ka bɛ daa gbaai gabi ti o. Bɛ daa gbaai gabi ti o. Yi zo n-daa bɔri taba ka yi bo taba la. Ka ti yɛn gbaai ba ti o, ka n suhu ni bi gbaai lala niriba. Alahichi n-timdi o mi. Bɛ daa gbaai gabi ti alahichi. A ni yɛri timsim maa, din ka m bɔri ni a baŋ ni din pa shɛli a timd o bee o niŋdi ŋɔ zuɣu, din ŋuna ka shɛli n-nyɛ li. M ma, hal ni zuŋɔ a na tooi tim o ni kul nyɛ a yidana a ni tooi tim. Tinshɛɣu a ni a mi ku ʒi kpe ka a yaa ʒe yɛma ni o bɔrila ŋ-ŋɔ, alahichi m-bɔrila ŋ-ŋɔ ka bɛ guui chaŋ ti niŋ na. Yoo, a bi nyari li dundɔŋ ni. Alahichi tiŋkpaŋ ka o yina. Ŋ-ŋɔ maa wuhiri ti mi Tiŋkpaŋ n-nyɛ o ya. ka a mi suɣiri o. A mi ni yuwa pam, ka tiŋkpaŋ maa ki yɛm o. Nyama, shɛli din ŋuna o yi ti zaaha nyɛla tiŋkpannima. A mi a ba ni yi tin shɛli na ni ʒiya ŋɔ maa? Ɛɛn, a ba yila kpirim yili na, ka yi na bo kpaɣili na. Ti so pa kpe ŋɔ nyɛla ti zaa nyɛla saamba ka ʒe yiŋ maa. Di zuɣu pala foli mi n-nyɛ ti gba hali ka ti ʒi yiŋ maa. Ɛɛn, ti mi ku mali kulila nimaani. So a ka tiŋkpaŋ maa ki yɛm kuli maa mi ni mali yiya, ka yiya maa nyɛla a dini. O dan bembiɛ n-kani a gbini n-nyɛ li. Di zuɣu yili kam yi bɔra, yi yi lu amiliya maa ka yi chaŋ ti beni. A nya, yi bi yɛn kuli nimaani, yi yɛn bela kpe. Maa mi yiya ŋuna, ma ti mali yiya ya ŋɔ, ka a mi ka shɛŋa bela ya polo. US bee o yi tooi niŋ amiliya maa, m ma. To, saha shɛli beni ŋ-ŋɔ maa n-chɛ ka n yɛri maa. Saha shɛli beni yurilim maa shee a sɔɣili mi biɛla, ka pa lala a ti niŋ nimmɔhi, o yɛn mali a mi diɛmda. A ʒiɛri ku tooi a mini o ko nyuu bee o ti bo n-je ka Naawuni zaŋ lala a bia gaŋ ŋɔ maa zaŋ ti ti. Ti yi bi yu o ka lahi yu ŋuni. M bee mi yaa di yu o bee di di yu o. Ya saha shɛli beni, shee ka a wuhi la halli biɛla. A di yɛn ba dundɔŋ ŋɔ maa, di bi yɛn chaŋ ti m-bɔri M ma daa bi diɛmdi ma. Ka n ti dɔɣi bia ka bia maa siɣim ma ka n zaŋ o diɛm. A bi ka a ba ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zuɣu ka a zaɣisi yirina ka kpalim doo zuɣu. Eh? Wula? Eh? Rabia, o yɛn ni o yɛn zaŋ a ti doo maa, a ni lo o jaami. Eh? A dahin shɛli ka ti bɔra, a dahin shɛli zuɣu ka o yɛli ma, di pala ti jaami. A ʒiya ma ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, so bi lan gbaari bia tiri doo. A ʒiya so bi lan niŋdi li, sokam malila o suhu ni bɔri binshɛɣu. Rabia, Bɛ niŋda. Bɛ mi ni niŋdi li shɛm nyami, a yi kpahim ka a wumsi gbaagi a bia, ka dihi tabili ni a tooi zaŋ o ŋme yɔɣu, a ni niŋ lala. Di niŋsim ka ti niŋ ŋɔ maa, di pala ti jaami. Ti dihimi tabili ni ti ni tooi zaŋ a ŋme yɔɣu, ka dihi tabili ni ti wumsa gbaagi. Ti lihirila biɛɣuni ka ni zuŋɔ, Rabia. A ba lihimi ka doo maa nyɛla ninvuɣ maŋli ŋun ni tooi gbuba n-gbubi tabili ti. Di di nyɛla ti lihimi ka o ku tooi gbuba, di naan ku niŋ kɔre gba balle di ti yɛn ti zaŋ a ti o. Di zuɣu ninvuɣ maŋli n-nyɛ o, ninvuɣ mali n-nyɛ o. Baŋmi ni ti mi ni niŋdi maa, a dahim shɛli ka ti bɔra, di pala ti jaami. Rabia, a wumya? Aʒia, Abba, ka m baaba ŋun ku yɛn gbaai ma ti doo, ka ku bi nya ninvuɣ so ŋun be o sani n-tumdi tuma, o boy, dama o boy m-bala maa, n timdi o mi. M maŋmaŋ timdi o mi, ka di tom nyɛla m baaba sani ka o be n-tumdi tuma, ka m baa ŋun ti ku gbaai ma n-zaŋ ma ti o. Kaman ka di bi ŋmani kaman di niŋdi ba mi tɛha, di naan niŋdi ma mi kaman bee ka m baaba bidɔɣiri o n-nyɛ ma. Rabia, ka di taali. Rabia, di taali. A timdi o bee o be a ba sani tumdi tuma, ni o di ku nyɛ sambani ni nira ha, boli nyɛ di waliginsim. Eh, di chɛ ka n kahigi a yɛtɔɣa, di zuɣu ka n ŋmaagi a jia. Yaa dahin shɛli ka ti bɔra, ka tom lihirila tooni, biɛɣuni ka ti lihira, ti bi lihiri zuŋɔ. Ti lihirila dahin shɛli ka zuŋɔ ka ti lihira. Aisha, ka daa yɛli n saɣim. Rabia, n saɣirila ii hali ni m puli ni. Aisha, Man nyini yɛli ni n saɣi ma. To n saɣiya zuŋɔ, n saɣiya biɛɣuni, n saɣiya dali. Alhamdulillah, Alhamdulillah, n Duuma Naawuni, m paɣiya ni bi so a ni zaŋ ti ma ŋɔ. Rabia. Aʒia, amaa ni mali shɛli ni n yɛli. Man nyini yɛli ni n saɣi ma, ka n saɣi ma. To din kam ti doli di nyaaŋa, aʒia, a palo ka yɛn kuli. Rabia, M mi zaandi kpe, ka lan baŋsira yɛtɔɣ shɛli bɛ yɛn doli di nyaaŋa, dama ti ku nya bimbiɛɣu ka zaŋda ti niŋda di ni. Aliheri yɛn doli di nyaaŋa, suhupiɛlli yɛn doli di nyaaŋa. Aunya. Mubarak, a mini m ma zuɣu ka ti ʒi maa. Lala ʒii maa, di nyɛla ʒi titali. Ka n nyɛ ʒi shɛli n dunia ʒii puuni ni na ʒi nyɛ suhupiɛl shɛli dini ka nyɛ ŋɔ zuɣu. Yɛlimaŋli Mubarak a ni kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni a kpuɣi ma mi kamaadi a ba dɔɣi o. N kpuɣi a ʒiya kaman a ma dɔɣi o. N kpuɣi m ma kaman a daa ti zuɣu paɣ ma. Jɛma kam a jɛm ti dundɔŋ ŋɔ ni. Timsim kam ti tima, nahiŋgu kam ti nahim ma. Di mi zaasa ka a saɣi di. Ti yaannim maa daa yɛrila bɛ yɛtɔɣ shɛli ni ninkurigu yi ka binshɛɣu tiri bia, ni amaa bia kurili ŋuna din ku chɛ. Zuŋɔ m bɔrimi ni a wahala ka di ŋmaai dunia. Ka ni yɛn ti a pini shɛli, lala pini maa a dunia ʒii puni hal ni a biɛɣu ni chiyaama. Alhaji, n suhimi a yi ti ma lala pini maa ka a di chɛ ka n na be yili ŋɔ. Yili ŋɔ mini ŋuna, a ni beni m-beni gari lala gba. Mubarak. Ni mali yɛltɔɣa shɛli ni n zaŋ ti a maa, m ma ka m bɔri ni n zaŋ ti a. Alaji bɛ zaa Ai, bɔri ni n zaŋ o zaŋ ti a ka a gbib o kaman a pun gbibi ti shɛm maa ka a gbib o lala. Mani n-su o, mani n-su a. Zuŋɔ ka m bɔri ni a min o ka yi niŋ amiliya. Wei! Yi ni yɛn niŋ amiliya shɛli maa, M mali a ʒiya yi kɔni yina m na nyɛli. Allahu akbar Allahu akbar Naawuni ala di ŋmanila zahindi ka n zahindi maa ka che o. Ka zahindi yɛlimaŋli domin kam ni ti a ʒi yɛlimaŋli ka o zaŋ Nadia kpe m ma. N-ti kahi leefia maa binshɛɣu kam din tu. Ti bɔrimi ni a gbubi o dunia ŋɔ hali ni biɛɣu ni chiyaama ka di ti yiɣisi alikauli ka di ti dihi ti ʒi. Naawuni gari fara ʒiya mi pala ninvuɣ so ŋun yɛn dihi vi Naawuni yiko ni. M paɣa kpiɔŋlan Naawuni pam ni o ni ti ma pii shɛm ŋɔ, ka chɛ naanzu n daa na ʒi ʒiya ti tɛha ni kaman ni nyɛ paɣa ka o ni ʒiya shɛm. N zuŋɔ maa zaa ŋun paɣibu n-nyɛli ka mali tiri kpiɔŋlan Naawuni, ka lee gbaari alikauli ni dahin shɛli n-kani ka n yɛn tum barigiya bee ka n yɛn niŋ din bi tu ni niŋsim shɛli. Dinzuɣu paɣiya pam, naa n-deei suhu, naa n-deei suhu, a ʒiya, naa n-deei suhu. Naawuni ko n-tu ni a zaŋ paɣa o ti, dama ŋuni n-niŋda. Allahu Akbar. Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ, bɛ zahindi ka n zahinda. To din chɛ ka n yɛla yi radia ni yɛn yi yili ŋɔ, m mi ni a ni yɛn yi maa m-bala. Dinzuɣu a nya yili ŋɔ ni ŋmani bia shɛli ni loorinima maa zaa radia kuma. A nya loori piɛlli maa? N-ti pahi ni duhiri shɛli ŋɔ di zaa o bi niŋ. Ŋun daa na zaŋ ŋɔ maa ti ma ni n yuusira loori piɛlli maa ka o che li zali ni so bukaata yɛn paai ka o zaŋ chaŋ ti puhi o. Ka naŋgban chuɣili ŋɔ yini ŋɔ a ni kuli lihiri so ka zaŋ a nyɛvili pa so zuɣu n-zabi so zuɣu saha shɛli kam maa. Ka ban ŋɔ ka a kuli lihi ka o nyɛ daadam yili ŋɔ ni n-gari ban ʒiya ŋɔ. Ka fuɣila binshɛɣu ka o ka o lambu bela tiŋkpaŋa. Biɛɣu yi ku neegi, shee ka o yina nti vuri niriba noli. A yi ku n-ʒiya m-malila dee one phone call, one phone call maa, a ku gbubi phone shɛli maa, Radia dahili barika ni ka a gbubi li maa. A bi mi m-baŋ ma, Radia o dahili barika ni ka a ti gbubi lala phone shɛli a ni gbubi maa. A nya a ni yɛri shɛda shɛŋa maa, eh? A ni ku yɛri shɛda shɛŋa maa, Radia ba ni daa niŋ amiliya ti ma, ka da shɛda shɛŋa n-zaŋ ti Radia. Din ka o daa pii ti ma, ka n zaŋ ti a ka a she n-dir a maŋ n-niŋdi ba maa. A mi a, a yi ku yina n-ku mali ka fuɣila n-ku yɛri m malisi noli niŋdi ba maa, di pala o bi mi li mi o, o mi li. O ku shinimi ka yuuna. O shinimi ni o chɛ ka a baŋ li kaman yaa, o zaŋla n jilima ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti ma. Ka a shɛli yina nti kpalim ʒiɛm ŋun ka a lan kpɛhiri n nini n-gari sokam zaa. Aba, m ba, ka a ku ʒiya n-ku chɛ ka bia ŋɔ ku fabilifabili hal ka n ti bi lan mi ni gbaari shɛm. Ka a piri bia yoli ŋɔ zuɣu, shɛjɛbili ŋɔ zuɣu, din pahi a ni daa ku mirisi ma ni m bo paɣa zuɣu, yaha a lee yina ti bo paɣa pahi m buɣim zuɣu. Zabia, zo Naawuni zuɣu, chɛli n-tahi n daa bi mi. A ba ŋɔ, ŋuna n-labi tiŋkpaŋ. Zabia. Baana ban gbaɣili ŋɔ lana a ni birigi daadam. Zabia Zabia chɛli n taali. Zaɣ ya chaŋ ka mali niŋ wɛlisira n gba tooi gba ŋɔ kuli ni taali. Zaɣ ya chaŋ ashe jollof maa daa bela kpe ka tahili bela kpe bili Naawuni. Ka chɛ ma ka m baɣi Naawuni zuɣu. Amaa m baaya, yi daa pun bi mila Naawuni maa yɛla ka niŋd o maa. Bɛ mi daa pun kul nyɛla Naawuni maa ka niŋdi yi niŋdi niŋsim shɛm maa. Tɔ yinim maa ka bɛ booni nim kurili ka niŋ kurigu maa. Ɔɔ zuŋɔ yuli mi yi ti nyari nyari shɛli. M ba, a ni nya ŋɔ, a ni ti ʒi tiŋ ʒiini shɛli ŋɔ, di tu ni a ʒiya la? A ni ku mirisi ma hal ka m bo paɣa n-lan bo paɣa ŋɔ maa zaa kɔbili ni. Karim bɛ zaaha ka chɛ Zaabia ko. N kari ŋun ya. Zaabia n-su o doo. Nyin niŋ ma firimiinsi hal ka n ti bo paɣa puhi zuɣu. Isa chana Zaabia n-su o doo. Man bɔri ni a baŋ li kaman ya adalichi ka n zaŋ be m paɣaba maa sunsuuni. Amaa saha shɛli kam zaaha a yɛli ŋun bɔɣi dini, n yɛli ŋun bɔɣi dini, n filim a maŋ tibili zaaha ti zuŋɔ nini ʒiya. O ku chaai taali yina ka chɛ o doo ti o Naawuni zuɣu. A nya dunia, A ni mali binshɛɣu ka nyini yɛn yaagi a noli n-yɛli m malila ŋ-ŋɔ, m malila ŋ-ŋɔ. Din maŋmaŋ ni yina ka niriba baŋ ni a mali li mi. A ni ŋmari so ʒiri ma o biɛri bee ka ni soori zɔriya doli dunia. M baaba bɔŋɔ yo, so a bi dan bala. Silimiinga, a bi baŋ silimiinga? N-dan teeri yɛl kura, chɛli n-taali. Chɛ ka bɛ zaaha chaŋ ka chɛ Zaabia. Zaabia n-nyɛ nira. Di saɣiya n wumya, a ni yɛli shɛm a wumya, nyin kpɛm duu, kpɛm duu. M ba kpɛma no bi gbubi a taali. No bi gbubi a taali, nyin kpɛma. Ʒi. Ʒi to di saɣaya. Ʒi ban kpalim ni saɣaya di saɣaya. Wa.